Duetta con me, vediamo cosa sai fare Io fratello sono Bebicchicca Santaniello Lo sai sono bassa ma il mio rap scatta Non chiamami Franci neanche Checchina Perché sono piccolina ma non sono una bambina Yeah, sono Bebicchicca Santaniello E me lo sfungo a tutti quando Quando faccio il rap agenda A naso a me si scassa Se mi avuto a naso o sai Che tengo a sostanza Tantanello che mi rappresenta avanza Goppa a tiktok Sempre in avanza Yeah